Dak nelitum Karbi Lammet Amei Volongkomji arlo meiphu sar Ranjit Terang lapen chunbang sar Tokbi, alanglitum pen pini jalin ponsi Longkam Teron Lammetpo aphan kachikimo pon along ladak Lammet Amei ahem biri Volongkomji arlo pini pangthir pon mate pangthai pon along sai angdeng pechun pon bom amor-iklo, lang-ik tha don marli atum. Pini adap kami kadokave aphan lapen Ru Lammetpo Longkam Teron aphan chikimo arni keme ilitum pini arni ahokpet Lammet Lamchong aphan pansi ardi pado pon mate aphrang nangpon thu nang arni the iru Longkam Teron lapen Rongbong Terang lapen kabor pon pensi Lammet Lamchong non puta kereng bom te chethe kecheng bom. Lasi pansi Lammet Lamchong aphrang nat det piang lo. Kachethang-ik nang, nong nang pado-ik nang. So pansi pini nelitum Ru Lammetpo Longkam Teron aphan chikimo arni lo. La methang asai hem along pangthir asai lapen aleron kepi pangjang asai angdeng abang klempon-ik bom amor-iklo don marli atum. Non ladak ilitum Karbi Lammet Amei Volongkomji arlo asai hem along anghap mate la gate abang bonai pon bomlo. Meiphu sar Ranjit Terang lapen chunbang sar Tokbi alanglitum thurklu pensi labangso kepangjang pon asai angdeng abang jalin ponlo, choro alanglitum ha. Lammet Lamchong apharman do desangse alanglitum kabor-i pon along Lammet asumbi mo mo ta reng sap doverji pusi aklong pen kachethedam do-iklo. Hau dak abang ke nimarli atum pen ladak asai hem athengno malom sintu arche pon bom amor-iklo, alir alon kepado-ik aphan. Pini Lammetpo Ru Longkam Teron aphan chikimo arni pusi ilitum ladak Karbi Lammet Amei Volongkomji arlo asai hem along sitame pangjang pon, pangthir pon ajai mek abang deng ponsi non asai angdeng chiklem pon-ik bom amor-iklo don marli atum. Lasi ilitum kadokave ta ilitum Karbi Lammet Amei Volongkomji arlo aphan kasupport dunji aphan, pansi ning kirung dunji aphan, ardi nangpi dunji aphan, cherap chetu dunji aphansi ilitum ahin pen pachini pon-iklo. Lammet Lamchong aphan ardi pado pon thek ni baideo atum pen pini dak Karbi Lammet Amei Volongkomji arlo asai hem athengno methang along sintu mate mir ke arche pon amor-ik. Alanglitum chepat Lammet Lamchong apharman, si pansi Lammet Lamchong apharman klem me dam me hirjume rat det nangpi dunji aphansi chiningrilo. Alangliphan chorolo. Karbi Lammet Lamchong apharman pansi do desangse pen kabor-i pon thekpo. Karlitang Lammetpo Longkam Teron alangli ilitum akhei aphan Lammet Lamchong aphan chu alang akai bitum keklem kejapon abang lo. Laso apotsi ilitum nangkedo ningkan tame chikimo bom abang lo. Lasi keningkan ningkan kehini kali arni kechok laso chikimo ajai me kedeng apotsi ilitum pini labangso amei kechengkang. Si neli pen pini amei lamthe abang lasi. To lamthe chikimo ajai me kepajap pani aphan ilitum Volongkomji Lammet Amei arlo man kedo Michael Khai aphan le kapangchengpon. Sampai lamthe pini ingdeng nani kami Lammetpo mate Keseng Meiphu bang along atum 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 si kecheng. Ya, dak sakhi kethom do. La netum abang ke la dur ni soso chekal dun ni soso. Mir ke? Oh.